atu i lenei taeao o lau faitauina sina upu mai le Afioga a le Atua, amataina ai sauniga o le faafeiloaiga o le Aso lenei taeao. Ua fai ifo le tagata valea i lona loto e leai se Atua, ua leaga lava i latou, ua ilusia a latou amioga, e leai se tasi ua amio lelei. O lo o silasila mai Ieova ma le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, o se ua saili i le Atua. Manatu e faapena lenei taeao, i luga o le upega tafailagi o e faafofoga mai i lou leo lenei taeao. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, tusa e fai Salamo, o lo o saili mai Ieova ma le lagi i le fanau a tagata, ina ia maua pe i ai se tasi ua poto, o se saili i le Atua. Manatu lea o lenei taeao upu o le Afioga a le Atua e fai ma upu tomua lenei taeao. Ou te fiafia e avea lou leo fai ma fofoga o le Taitai o lenei Matagaluega aemaise Matagaluega i Kalaisitete. Ou te fiafia ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i le lalolagi atoa ua e mafai ona maua mai lou leo i luga o le upega tafailagi. I le suafa manumalo o Iesu Keriso ou te faapea atu ai, Talofa, talofa, talofa lava. Te manatu ua aumai e le Atua o lo outou soifua, fulifaoa e le Atua o vao mala e faaea e vao manu Lona agalelei i lenei Sapati, ona ou fiafia lea ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i lenei taeao. Fiafia ou te faatalofa atu i le Taitai Aoao o le tatou galuega, Pastor Willie Papu ma le faletua ia Tiana, Komiti Aoao, Faifeau Tusitusi o le tatou galuega, Pastor Iafeta Palii Masipau ma le faletua, Pastor Uitualagi ma le faletua ma le loaloa o le aufaigaluega a le Atua, tupu ma tamalii o le aufaigaluega totofi a le Atua. Ou te fiafia, ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i lenei taeao o le Sapati o le Atua. Manatu o lenei taeao o le Sapati o le Atua, o lo o saili mai Ieova ma le lagi i le fanau a tagata. Pe i ai se tasi ua poto, o se saili Ieova lenei Sapati. E i se uo, e i ai se uso, e fou ia te ia le mafutaga luga i luga o le upega tafailagi lenei taeao. Ou te fiafia ou te faatalofa ma ou faafeiloai oe i lenei taeao ma le tatalo ia i ai faamanuiaga a le Atua lenei taeao aemaise lenei Sapati, ia aumanuina mea uma i Lona agalelei. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao ma le tatou mafutaga. O le pese ua saunia e le aufaipese, e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Te I le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ou te fiafia ou te faatalofa atu ai i le mamalu o le galuega a Samoa i le lalolagi atoa, mai lava i lona taitai aoao o le galuega ma le faletua, ia aemaise le loaloa i le aufaigaluega ma le galuega atoa a Samoa tutoatasi i lona aoao o le galuega. Paia lava se aupito itiiti, aemaise foi o nai a tatou paaga o lo o maimoa mai ma mafuta mai, fiafia lenei taeao e faatalofa atu. O le a punou mai, faanaunau mai lou ao, o le a ou saunia le tatalo mo le lesona. Lo matou Tama e o i le lagi, a o nofo faatali i lau galuega aoao, ua oo mai e masani i lenei polokalame, po o le a sou finagalo mo i matou i lenei taeao e ala i le upu o lau Afioga i le lesona. O le atu lea afio maia Agaga Paia, faiaoga mo i matou, faatonutonu folau, faamalamalama, ina ia mafai ona matou malamalama e tusa o lou finagalo. Ua faaaupegaina ai matou a ua lata le aso e te afio mai ai. Faamanuia le Atua i lau meafaigaluega, na ala mai ai lou finagalo, i lou lava suafa Iesu, matou ole valaau tuine. Amene. O le Tusi Faitau o le Lesona, maua lea i le muamua Samuelu lona mataupu e 16. Ia, a o le mau o le a maua mai ai se matua mo i tatou i le taeao lenei, ua maua lea i le tusi o Salamo a lona mataupu e 53, a o lona fuaiupu e 2. Na silasila mai le Atua mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se ua poto, o se na te sailia le Atua. God looks down from heaven upon the children of man to see if there are any who understand, who seek God. O i ua i ai le faamatalaga a le auauna o le Atua o Tavita. Na ia tusia ai lenei Salamo, ina ua matele le nuu o le Atua i le agasala, ma tauau ona galo ai le Atua i o latou mafaufau. Lea fai mai ai le faamatalaga le fuaiupu muamua, ua fai ifo le tagata valea i lona loto, e leai se Atua, ma ua leaga a latou amioga. O i ina la, lea e mafua ai na tusia le tusi le 53. O le theme atoa o le tusi, God can save us. E mafai e le Atua ona faaola ia te i tatou. Aisea? I lagona o tagata talu ai le loloto le agasala i le nuu o le Atua, ua galo atoa ai le Atua i o latou mafaufau. Ma tauau ina mou ua latou leai, ua leai se Atua ia te i latou. Aisea? Ua fiafia e nofo i le agasala. Le tio fai mai le faamatalaga a Paulo ia Roma lau mataupu e 6, fai muamua, o le a sa tatou upu i lenei mea? Tatou te nonofo ai pea i le agasala e faatele ai le alofa tunoa o le Atua. E faapena le ata lea e manao i ai le Atua i le taeao lenei. Ma le faamatalaga a le Tusi o Salamo lona mataupu e 53. Fai mai ua silasila mai le Atua mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe ai se tasi ua poto, o se na te sailia le Atua. O le manaoga atoa le lagi ma le sailiga le lagi i le taeao lenei, pe i ai se tagata poto. O le tagata poto, fai mai o le tagata e saili le Atua. Tagata poto, fai mai le faamatalaga, Tusi o Mataio 27, fuaiupu 24. O le tagata poto e faalogo ma faia. Tagata poto lena. Ua tuuina atu lona soifua e faavae ai i le papa o Iesu Keriso. Tagata poto lena, o le tagata e saili i le Atua, o le tagata e usitai i le Atua, o le tagata e fiafia e fai le finagalo o le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le mata'u ia Ieova, o le amataga lea o le poto. Ae fai mai le Iopu e 28, 28, fai mai, o le mata'u ia Ieova, o le poto lava lea. The fear of the Lord, that is wisdom. O le poto lava lena. O le tagata poto la lena, lea saili mai ai le Atua i le taeao lenei. Fautuaina lea o le feau a le Atua o le lesona e faapea, o le sailiga a le Atua mo oe e toatasi. God is looking at you individually. O la e silasila le Atua ia te oe e toatasi. Ma o lana sailiga foi na i le taeao lenei, pe i ai lava se tagata toatasi e poto i totonu o le galuega a Samoa. Tagata poto e faia le finagalo o le Atua. Sailiga lena a le Atua, e, o oe lea toatasi le tautala i ai le feau. Aisea? Tatou te le tutū toatele i luma o le Atua, e le tutū ekalesia i luma o le Atua. E tatou te tutū taitoatasi, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le tusi o 2 le Korinito lona mataupu e 5 fuaiupu 10, tatou te tutū taitoatasi i luma o le Nofoa Faamasino. Aiga o le Atua, we will not be standing together. We will stand before Him by ourselves. E ke kū toatasi faapei o e soifua mai toatasi. E ke kū toatasi i luma o le nofoalii o le Atua. E ke oti toatasi foi. O le taua o le feau taeao lenei, o la e silasila, la e saili mai le Atua ia te oe toatasi, pe i ai se tagata poto, se tagata e faia le finagalo o le Atua. Vaega muamua o le feau, e le saili le Atua i se tagata loto malo, se tagata loto maaa. Fai mai le galuega o le loto maaa, po o le loto malo, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Tusi o Galuega, a o lona mataupu e 19 fuaiupu e 9, loto fatu le foi nisi o le nuu. Ma ua latou le talitonu. O le upu lea loto fatu. Lona uiga o le loto ua fatufatu e Satani. Seia ona tumu le loto ma malo. Aisea? Ua malo i mea o le soifuaga, i mea o le tino, ua maa. Le tiofe mai le faamatalaga a le Tusi Paia. Muamua le Timoteo lona mataupu e 5 a lona fuaiupu e 6. O le tagata e fiafia i mea a le tino, i la le tino, e ui ia ina ola, a ua oti. Le tagata malo le loto, le tagata maa, ua tumu, ua malo i mea o le soifuaga, i mea a le tino. Fiafia i mea a le tino. O le faamatalaga tusi o Roma lona mataupu e 8, faitau fuaiupu e 7, fai mai o e la le tino e ita i le Atua. Aisea? Fai mai leaga e le usiusitai foi i poloaiga po o Tulafono a le Atua. Mafuaaga lena. Taua o le tagata poto, o le tagata e usitai, e fiafia i le Atua, e saili i le Atua, e faavae i le Atua. A o le tagata lea loto maaa, e le fiafia i le upu a le Atua. Tulafono a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 8 soo mai ai. Fai mai le fuaiupu e 8. Fai mai o le tagata lea, e le mafai foi ona fiafia i ai le Atua. E le fiafia i ai le Atua. O le faitau faamatalaga tusi o Roma lona mataupu e 2 fuaiupu e 5. Ae peitai, o lou loto maaa ma lou le salamo, e te faaputu ai mo oe o le toasa, o le aso o le toasa ma le faaaliga o le sala faasalatonu a le Atua. Ke fai atu le i luga ifo, fai mai le fuaiupu e 4 na i ai. Fai mai pe faatauvaa ea ia te oe, sister, lona agamalu, le faula'i o lona agamalu, ma lona faapalepale, ma lona onosai. Faatauvaa ia te oe, o lou loto maaa, ma lou le salamo, e te faaputu ai ea mo oe le toasa o le Atua, le aso e faasala tonu mai ai le Atua. Le aiga o le Atua i le taeao lenei, te faitau le tusi o Mataio 13, 20 loa i ai, o le, o le mea lea o le, fai mai o le fatu na pau i le papa. E leai se mea e ola ai, aisea? Si tamai palapala la e mau i ai, si tamai taimi lava e, e ola mai ai, tupu mai ai, sulu mai le la taia mamae. Pe, aisea? E leai se palapala i ai, na o le mea malo a le papa. Ae faapena taeao lenei. Ke mga ka ifo le tusi o Galuega le mataupu e 7, fuaiupu e 51. Me outou e ua maaa ua, ma ua le peretomeina o loto ma taliga. Ua outou tetee atu pea lava i le Agaga Paia, pei o outou tamā, ua faapea foi outou. O le lauga lea o le lauga a Setefano, le tiakono o Setefano, a o sauni e fasiotia, seia ona toso atu ma tauai ala i maa i tua o le pa. Fai mai le faamatalaga a o la e uu ofu ai Saulo i le taimi lea, po o Paulo. Ae fai mai le lauga a Setefano, E, o outou na o e loto ma, o e o ua ua maa, taliga ua le peretomeina ma loto. E a oe i le taeao lenei? Te fesili fo lava oe ia te oe, ma au ia te au. Faapefea oe i le galuega a le Atua ma le valaau a le Atua? Faamata ona e te tetee i mea o le galuega a le Atua. Faamata o oe se tagata loto maaa i totonu o le galuega a le Atua. O faapefea mai lou toeaina? O faapefea mai lau faifeau? Ae a oe aoao, TMI? Le loloa o le galuega a Samoa, faapei mai oe i lenei taeao. Te ofo mai le faamatalaga a le Tusi Paia, amuia e loto mamā, kilia, ea, ua latou te iloa le Atua, latou te faia le finagalo o le Atua. A o le loto ua maa, o le loto ua nofo ai Satani, ua mautū ai Satani po o le tiapolo. Te faitau le muamua le Samuela lona mataupu e 16, o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2 e te faitau i ai. Fai mai le faamatalaga a Tusi Paia e faapea, Fetalai mai Ieova ia Samuelu, e te faanoanoa iā Saulo seia afea, auā o au ua ou lafoai ia te ia, ina ia le fai ma tupu o Isaraelu. Faatumu ia lau fanu nifo i le suauu, i le e alu, ou te auina atu oe iā Iese le Petelema, aua ua ou iloa i ona atalii, le tasi ou te faia ma tupu. Mai le faamatalaga a le Tusi Paia. Samuelu, te faanoanoa ea, afea? Ia le lua mafutaga lena ma Saulo, ua leva le lua mafutaga ma Saulo. Leva sa e fesoasoani ia Saulo. Peitai, a o lumanai ko i lalo o Saulo. Ua uma, ua le faiuina e Saulo le mea sa ou fai atu ai. Ua ou lafoai ia Saulo, ae sau. Sau e alu i o i Petelema. La i ai Iese. La i ai ma lana fanau. O lea la ua faasino atu le tagata ua filifilia e le Atua. Ae vaai atu fai mai le faamatalaga a le Malo o ai foi lele o Samuele. E faapefea ona ou alu ai? How can I go? If Saul hears it, he will kill me. Afai e faalogo i ai Saulo i lea mea, e te fasiokia. Fai mai ma le faamatalaga a le Tusi Paia. Se fai upu la e lua. Fetalai atu, ua fai atu Samuele, pe faapefea ona alu atu i ai. A faalogo i ai Saulo, ona fasiotia ai lea o ia ia te au. Ona fasioti ai lea o ia ia te au. Fetalai mai Ieova, e te avatu se tamai povi, ma fai ane, ua ou sau e fai le taulaga ia Ieova. Alu, ma le Atua sau, vaai se tamai povi ma e alu. A fai ane le nuu, fai ane e alu atu e fai le taulaga. Na e fai lea ia Iese, e alu ane i le taulaga, avane ma lana fanau. A lea la tago e faasino atu le ua ou filifilia. Le aiga o le Atua i le taeao lenei. Ua uma le taimi o le tagata. Ua uma Saulo ma lona tulai mai. Aisea? Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua ou salamo ina ua ou tofia Saulo e fai ma tupu. Auā ua ia liliu ese ia te au, ua na le faaiuina la upu. Te maua le muamua Samuelu 15 ma 11. Fai mai le faamatalaga a le Atua, Samuelu, ua ou saunoa, ina ua ou filifilia au ina ua ou tofia Saula e fai upu. Ua ou saunoa, ua ia liliu ese ia te au, ua na le faaiuina. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua tiga le loto o Samuelu, ua aoina le poa o valaau ia Ieova. Mafuaaga fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai muamua, Mataupu 16, e a, saga e faagaogoa ea se ia fea. Alu le po atoa, te iloa le isi point lea e aumai e le Atua i le taeao lenei. E faapena auauna a le Atua. E tatalo mo oe, e tatalo mo tagata uma. Ia maua se avanoa a le Atua faamolemole se i e faamagalo. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, leai, ua uma le taimi. Ua ou lafoai ia te ia, ua ia le faaiuina lau upu. Faitau le fuaiupu 14. Ona fai atu ai lea o Samuelu, O le a foi lenei tagi o mamoe i ou taliga? Ua alu atu ia, ua alu atu ia, ia Samuelu ia Saulo, Saulo. Ae faafetaiai mai Saulo, mai Saulo, ia ua uma ona ou faaiuina le upu a le Atua. Ae faalogologo atu, fai mai le faamatalaga, a ea la mea e tagi mai? O le a foi lenei tagi o mamoe i ou taliga, ma le tagi o povi ou te faalogo i ai? Lea ua faalogologo atu i mea la e tagi mai. Fai mai le faamatalaga a le fuaiupu 19. O le a le mea ua e le faafofoga ai i le siufofoga o Ieova? Ke loa e fai atu le faamatalaga a le Atua, o le a la mea e tagi mai? Ae fai mai, ke loa e, o manu pepeki, o manu lelei, na aumai e fai ai le taulaga ia Ieova. Mai loa le faamatalaga a le Tusi Paia. Ae fai mai le Atua, o le a le mea ua e le faafofoga i le siufofoga o Ieova? A ua e oso i mea a le la Tutaua, ma ua e fai mea leaga i luma o Ieova. Faafofoga le fuaiupu 21. Ua aumai e le nuu a le itutaua o mamoe ma povi, o mea sili ona lelei i ia mea na faafaloina, e fai ma taulaga ia Ieova. E iloa e, e tele tatou i nisi o taimi, tatou te o i le galuega a le Atua ae tatou te manao mea. Na valaau ai le Atua i le galuega, ae ese le motive te alu ai le galuega a le Atua. Faapena foi oe le toeaina, tofia oe le toeaina, ae ese le motive te toeaina ai. Ke loa e ua vaai i le pepeki o povi ma mamoe ma oti, a ua le faaiu le upu a le Atua. Ua le usitai le upu a le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua ia faasao ma le tupu akako, faasao ma povi pepeki, a o povi mama'i ma manu mama'i, faaumatia uma, ae le i usitai le upu a le Atua. Faitau le fuaiupu e 22 i le tusi lava lea o le mataupu e 16. Mai Samuelu, e tusa ea ona fiafia Ieova i taulaga mu, mataupu lea 15. Ma taulaga i lona fiafia i le faalogo i le siufofoga o Ieova. Faauta o le faalogo e sili lea i le taulaga. Ma le usi usitai e sili lea i le gao o le mamoe. E igoa le Atua, o le a le manatu oe? E fiafia ea le Atua e faalogo i le ia taulaga? Vaai, o le mea taua, o le faalogo e sili lea i le taulaga, ma le usiusitai e sili lea i le gao o le mamoe. Manaia le taulaga, aumai e osi le taulaga, e iloa lelei e Samuelu, e ese le motive o Saulo, o le manao i povi, o le manao i mamoe, o le manao i oti. Mafuaaga na. E le o le taulaga, a o le usiusitai e sili na i le gao o le mamoe. Le aiga o le Atua, e ke iloa e le o maua i totonu o le Ekalesia a le Atua i le taeao lenei. A o le taua o le feau a le Atua, aua ne i i ai se tasi e alu i le galuega e ese le motive. O le le usitai a ua vaai i mea, ua manao i mea, e isi e to le galuega a le Atua, ae sue atu ua ese le mea ua alu i ai. E leai mativa ai le galuega a le Atua. Mafuaaga e ala ese le mea alu i ai, alu e sue ai ana oa. Fai mai le fuaiupu 23, ua e lafo ai le Afioga Ieova, o lea ua lafoai ai o ia ia te oe, ia le fai ma tupu. Sia mai se amene. Aiga o le Atua. O le a lou moluga, a ona aveese e le Atua lou tofi, pe afai e te loto maaa i le galuega a le Atua, e te le usitai. Ua e manao ua e sue mea i le galuega a le Atua. Ta le taimi aveese ai oe e le Atua, ma e le sailia foi e le Atua se tagata faapena i totonu o lana galuega. Fuaiupu e 24, ona fai mai lea o Saulo ia Samuelu, Ua ou agasala, auā ua ou tuumavaega i le afioga a Ieova atoa ma lana upu. Auā sa ou fefe i le nuu ma ou faalogo i a latou upu. Aiga o le Atua, ua fefe mai na pepelopelo mai Saulo mai le amataga, ae oo mai le faaiuga, ua vaai atu au ua leai sona avanoa, se ou fai mai, ua ou salamo, ua ou agasala, ua ou tuumavaega i le afioga a Ieova. O le a le uiga o le tuumavaega? O le upu lea tuumavaega, lona uiga, go beyond the limits. Le faatonuga lea na avatu e le Atua, a ua sopo. Ua sopo tapulaa i le faatonuga po o le poloaiga a le Atua. O le a le mea ua tupu? Ua faalogo i upu a tagata. Faalogo i le ekalesia. Ua faalogo i lona toalua. Ua faalogo i lana fanau. Ae le i toa le toalua, e le i toa le fanau ma le galuega a le Atua. E le i toloia le ekalesia ma tagata o le nuu. O oe na tolo e le Atua mo le galuega. Ae ua faalogo i ai Saulo. Fai mai ua ou fefe, fefe i tagata. Ae galo ai le Atua ma lana galuega na valaau ai. Fuaiupu 25, o lenei, ou te aioi atu ia te oe, ia e faamagalo lau agasala, ma ia taō ma oe. Ou te manao ke o. Ou te ifo ai ia Ieova. E loa fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai Samuelu, leai, nofo, ta te le gomo oe. Leai, ua e leaga lau mea ua fai. Ta te le o. Fai mai i le taimi na ua laa ai Samuelu ua alu, ua liliu Samuelu fai 17, ma ua liliu Samuelu ua alu. O le a alu, ona tago atu lea o ia i lona pito ofu. Fai mai ona masae lea. Fai mai lona faamatalaga fuaiupu 28. Ua ma Samuelu ua asaia e Ieova le Malo o Isaraelu na ia te oe i lenei aso. Ma ua lafoai, ma ua foai atu i le tasi e sili lona lelei i lou aiga o le Atua. Ua uma le taimi e aveese le Atua le tagata e loto maaa i le galuega. Fai mai ua uma, ua sasae le Atua lou Malo, ma ua foai atu e le Atua i le tasi e sili lona lelei i lou. Te le aiga o le Atua. Fai mai ua ou maua Tavita, e le tusa ma lou nei loto. Fai upu e, o le vaega lua o le feau, o le lesona. E le o lou aulelei po o lou maualuga e sailia pe filifilia ai oe e le Atua. Sister, e le o le tele o au tupe, e le o lou maualuga, e le o lou aulelei, e le o le mautu o lou aiga e sailia pe filifilia ai oe e le Atua. Leai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, i le tusi lea o Mataupu lea 16 o le Muamua Samuelu, fuaiupu e 6. Mai ua omai latou, ona vaai lea o ia ia Eliapo, matalia lea ua alu i Petelema. Alu atu, vaai atu ia Eliapo, oka se maualuga. Fai mai ua fai ane, e moni lava, o lo o i luma o Ieova le a faauuina e ia. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, talu ai le mafaufau o le alii lea o Saulu, oi o Samuelu, o Saulo le tagata maualuga. Fai mai le faamatalaga i lalo uma ifo o tauau o Saulo ia le nuu o Isaraelu i ona po. O lea la i le mafaufau o Samuelu, o le a alu e saili se tagata e pei o Saulo le maualuga. Ae vaai atu ia Eliapo, oka, maualuga le tagata toe aulelei. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu e fitu. Ae fai mai la tago ifo le tamaloa i lana fagugifo o le a tatala, ae faaoo, ae taofi e le Atua. Aua. Fetalai mai Ieova ia Samuelu, Aua e te vaai i lona tino, Faaiupu 7, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee ia te ia. Auā e le vaai Ieova pei o le vaai a le tagata, auā e vaai le tagata i le tino, ae vaai Ieova i le loto. Le igoa o le Atua i le taeao nei. E leai se mea e tasi e le silafia e le Atua. E vaai le Atua i le loto. E silasila le Atua i lou loto. E silasila le Atua i le motive e te faia i se mea, e te alu i le galuega. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, do not consider his appearance or his height, le maualuga, for I have rejected him. I have rejected him. Ke tetee ia te ia. Aua te vaai tino. Ke iloa oe le aiga o le Atua. E i ai taimi faapena i totonu o le galuega. E te filifilia le tagata e tele ana mea i totonu o le galuega. Leaga e tatau ona lagolago mai le tagata lena i le galuega. E lelei, e le o se mea leaga, ae vaai i lona loto, pe o se tagata o le Atua, se tagata poto e saili i le Atua, se tagata e matau i le Atua. Aisea? Fai mai le faamatalaga a le Atua, I see beyond the physical appearance, all the way down to the heart. E oo lava i le loto o le tagata. Ou te vaai atu i le tino lena, ae ati lau vaai i tua, seia oo i le loto. E vaai i ai le Atua. I le fuaiupu le 8, fai mai ua uma lena, leai, a Eliapo e leai. Fai mai le faamatalaga a Iese, Sole Apinatapa, Apinatapa, alu ane oe i luma o Samuelu. Ae fai mai Samuelu, e le i filifilia foi e Ieova lenei tagata. Fuaiupu e 9, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai ane foi lea ia Iese i lona atalii o Sama, Sama, alu ane oe. Fai mai Samuelu, e le i filifilia foi e Ieova lenei tagata. O la e vaavaai, o le tagata ia, o ka pei o fanau tama matua ia, maualuluga, aulelei, malolosi. E le i filifilia foi e Ieova. Sau le fuaiupu 10, fai mai lava le faamatalaga a Iese, ia o ane ona atalii e toafitu i luma o Samuelu. Fai mai Samuelu, e le i filifilia e Ieova i latou nei. E le i filifilia e Ieova. Ke iloa, e leaga e le o le poto, e le o le maualuga, e le o le malosi, e le o le tele o mea e filifilia ai oe e le Atua. Faafofoga le Ioane lona mataupu e 7 fuaiupu 24. Aua e le soona faamasino, aua le soona faamasino, a ia faamasino i le faamasino tonu. Do not judge according to appearance, but judge with righteous. Ke iloa e, o le uiga lena o le upu, aua te soona faamasino. Lona uiga e te faamasino i mea tino, aua te vaaia i mea aliali mai. Po o le tino, ae te faamasino i le faamasinoga tonu. Mafuaaga na fai mai le faamatalaga Mataio le 23, 27, 28, ma le foi o le Farisaio ma le au tusi-upu o tagata pepelo. Ua aisea? Ua tutusa lava outou ma tuugamau ua faasinasinaina, faaaulelei ua matagofie fafo, a o totonu ua tutumu i ivi o tagata oti ma mea leaga uma. Ma le faamatalaga a le Atua, faapea foi o fafo ua mata amiotonu i luma o tagata. Filifili si tama lea matua filemu lava. Matua filemu le tama lea. I le taimi e le filemu. Ae fai mai a o totonu, ua tumu outou i le pepelo ma le amio le tonu. Vaega mulimuli o le feau, o lo o saili le Atua i se tasi e poto, na te faia lona finagalo. O lo o saili le Atua i se tagata e poto, tagata lena e faia le finagalo o le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi o Mareko lona mataupu e 3, fuaiupu e 35. Aua o le faia le finagalo o le Atua, o lou uso lea, ma lou tuafafine, ma lou tinā. O la e lauga Iesu, ae sau le isi fai mai, Iesu, lou tiga la i fafo. La e i ai mou uso ma lou tuafafine ma lou tama la i fafo. La e manaomia oe. Fai mai le faamatalaga a Iesu, Aua o le faia le finagalo o le Atua, o lou tama, o lou uso lea, ma lou tuafafine, ma lou tina. Le aiga o le Atua, o le tagata e faia le finagalo o le Atua. Le a le finagalo o le Atua? Finagalo o le Atua e fanau ai. Ina ia fai oe ma faapolopolo a galuega na fai. Iakobo 2:18. Ae o le ata atoa lena ina ua talanoa Iesu ma Pilato, o le mea lea na ou sau ai, o le mea lea na ou fanau mai ai, ina ia ou molimau i le moni. Lea fai mai Iesu, o lou tuafafine ma lou tina lena, ma lou uso, ae ka e faia le finagalo o lou Tama i le lagi. Faitau le fuaiupu muamua, Samuelu 16, 11, 12. Fai atu lea o Samuelu iā Iese, Ua atoa mai ea taulelea? Ua uma uma mai lava tama e toafitu, uma mai ma le toatolu lea o Eliapo, o Apinatapa, faapea foi le alii o Sama. Ua uma mai taulelea. Ua vaai atu ua leai se isi. Fai mai le faamatalaga a Iese. Ua atoa mai ea taulelea? Fai mai o ia, ua toe lava o le uii, faauta foi, o lo o leoleo ia i mamoe. Ona fai atu ai lea o Samuelu iā Iese, Ia ami atu ia te ia, aua tatou te le vagavagaia le laoai seia sau o ia i inei. E leai se isi e aai i le taeao lenei. E le faia tatou meaai seiloga e sau aami. Fai mai ina ua sau, fai mai le fuaiupu 12 pe faitau i ai, Ua ia aami atu ia te ia, ona sau ai lea o ia, o ia foi ua enaena mumu lona lauulu, ua manaia ona mata, ma ua aulelei lava. Ua fetalai ma Ieova, tulai ia i nā faauu ia te ia, auā o ia lava lenā. Ia aumai se amene viia i le Atua i lenei taeao. Le aiga o le Atua. Na silasila mai le Atua iā Tavita ae le i soifua mai. Na i ai se mea na iloa e le Atua i lona soifuaga. O se tagata e matau, o se tagata e poto, e fiafia i le Atua, e usitai i le Atua. O le isi mea lea, se aulelei le tagata e alu i le Atua. So o se tagata e valaauina e le Atua, e aulelei. Ke vaai mo le tagata foi lele, o la e tafao i le lalolagi, ke vaai tagata afaafa i totonu o le ekalesia, o le matua auleaga. Ke vaai atu ua oomo, ke vaai atu matua paʻupaʻua solo mai foliga. I ke vaai atu i ona gutu matua e ega nifo, e auleaga. A o le tagata e alu i le Atua, fai mai e egaega mumu lona lauulu, e manaia ona mata, ma ua aulelei lava. Faapena oe pe a ua call oe e le Atua. Ae e te iloa o oe o le tagata mataʻu i le Atua, o le tagata poto, e te aulelei. Fai mai lona faamatalaga Tusi Paia, tulai ia i nā faauu ia te ia, auā o ia lava lenā. Tulai ma faauu. Tatala le faugifo, suauu, ae faauu tama. Mai ona tago lea o Samuelu i le faugifo, faaupuga 13, o suauu, ua faauu ai ia te ia i luma o ona uso. Ona osofia lea o Tavita e le Agaga o Ieova. Na aofua mai lea lava aso, ona tulai lea o Samuelu ua alu i Rama. Le aiga o le Atua. Le tagata lea e saili mai le Atua, le tagata poto, na te faia lona finagalo. A ona i ai le faauuga mana a le Atua, e osofia oe e le Agaga Paia o le Atua. Ua e le toe fiafia i mea o le lalolagi, ua e le toe fiafia i mea o le tino. Aisea? Ua tumu oe i le Agaga Paia o le Atua. Leitio fai mai le faamatalaga a le Tusi o Galuega 13 fuaiupu 22. Ua ou maua Tavita, le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto. Na te faia mea uma lava ou te manao i ai. He will do everything I want him to do. Se mai se amene. Na te faia mea uma lava e manao le Atua e fai. Mea uma e manao le Atua e fai, e fai e le tagata lea. Faapena le mafuaaga na ofo mai le Atua, o le tagata e tusa ma lou nei loto. A man after my own heart. E mulimuli. mulimuli i le finagalo o le Atua. Le tagata poto lena le aiga o le Atua. Le tagata atamai lena le saili mai ai le lagi. Pe i ai se ua poto, o se na te saili i le Atua. Ala ia Paulo masani. Tusi lea o Galuega lona mataupu e 7. O la e taofiofu ai Paulo i le fasiotiga po o le sauaina o si uso lea o Setefano po o le tiakono. Galuega e 9, ua alu ia, ua send Paulo e alu i Tamaseko, e alu e, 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 a foi, e loka mai, tapue mai tagata, ma aumai i Ierusalema. A o i ina na taia i le ala i sao i Tamaseko. O i ina na valaau ai le Atua, aisea? E i ai se mea na iloa e le Atua i le loto o Paulo. Leaga o la e saili le Atua i le lagi i le tagata poto, sa ia faia lenei galuega ma lona iloa o se mea lelei, na te le iloa o se mea le lelei. Fai ma lona mafaufau o se mea auauna ai. E iloa e le Atua le loto o le tagata e toa lona loto i le galuega. O a mauga, o a vanu o le galuega, e oo lava i le oti, faitau le faamatalaga a le Tusi Paia. Seia oo ana sauaina ma oo le oti. Fai mai lea o le faamatalaga a Paulo i le tusi lea o le 2 Timoteo lona mataupu e 4 fuaiupu e 7 ma le 8. Ua ou tau i le taua lelei, ua iu ia te au le tausilioga. Ua ou taofi le upu o le faatuatua. Amen. Le upu e 8. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lenei ua teuina mo au le pale o le amiotonu. Foaina mai ia te au i lea lava aso e le Alii Faamasino, e le gata foi ia te au, a o i latou uma lava o e fiafia i lona faaali mai. Tau lava mai le amataga seia oo i le oti, tagata na e manaomia e le Atua. Valaau le Atua ia Ieremia, ae le i fanau mai. Ieremia lona mataupu muamua fuaiupu e 5. Mai le Atua, Ieremia, na ou iloa oe ae le i faia oe au i manava. Na ou faapaiaina oe, na ou a o le i fanau mai oe. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Na iloa mamao mai lava e le Atua. Before I formed you in the womb, I knew you before you were born. I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Le aiga o le Atua. God knows everything about you. E silafia le Atua mea uma i lou kupukupu mai, ae e te le i soifua mai i le manava o lou tiga, e le i faia oe i le manava o lou tiga, ua leva ona silafia oe e le Atua. Ma la galuega ma le valaau a le Atua i lou soifua. Sa e taletaleaga i Samoa, sa loka oe i le falepuipui, sa toetoe a oti i mea o le soifuaga. Ae na taitai mai oe le Atua i se a? E silasila le Atua ia te oe ma lou loto. Po o oe o se poto, oe po e fitu. E tatagai ifo po e fitu lau faitauina i le mataupu lava lea muamua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, Aua e te faapea o au o le tamaitiiti, aua o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. E te faitau le fuaiupu e valu na e sosoo mai ai. Fai mai le faamatalaga a le Atua, Aua e te fefe ia te i latou, auā ou te ia te oe, e laveai ia te oe, ua fetalai mai ai Ieova. Ke manatua le faamatalaga a le Atua ia Kitiona, Faamasinoga Mataupu e 6, Kitiona, mai o Kitiona, mai Kitiona, o au o le tagata topito lava laitiiti o le aiga i Manase. Laitiiti, faatauvaa, a mai le Atua, o oe na o le toa malosi, o lo o ia te oe Ieova. E silasila le Atua i le loto. E silafia le Atua e i ai se mea e ese mai ai Kitiona. Manatua le faamatalaga a Iosua lona mataupu muamua fuaiupu e 5. Fai mai le faamatalaga a le Atua, Iosua, e le tu lava se tasi e tetee ia te oe i aso uma o lou ola. Ae sau e alu, aua e te fefe, ou te, ou te le lafoai ia te oe, ou te le tuua oe. E faapena, faapea ona ou i ai ia Mose, ou te i ai foi ia te oe. Le aiga o le Atua o le taeao lenei. O le sailiga a le Atua ia te oe toatasi. Na o oe lava. Aua e te popole i se mea e tasi. Fai mai le Atua i le tusi o Isaia lona mataupu e 41 fuaiupu e 10. Aua e te fefe, auā ou te ia te oe. Aua e te fetapetapaai, auā o au o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani ia te oe. E moni, ou te taofia oe i lou lima taumatau, o i ai le amiotonu. E inosia ai oe ma au, ona o le igoa o le Atua ma le suafa o le Atua ma lana galuega. Ma le Mataio 10 fuaiupu 22, e inosia foi outou e tagata uma ona o lou igoa, a o le tumau seia oo i le gataaga faaolaina. Fai mai le Ioane 16 le fuaiupu e 33, e maua foi outou i puapuaga i le lalolagi. E ia outou loto tetele, ua ou manumalo i le lalolagi. Le aiga o le Atua i le taeao lenei, o lo o saili mai le Atua i se tasi e poto, o se na te saili i le Atua, o se na te faia finagalo o le Atua, seia oo lava i le oti. E le saili le Atua i se tagata o loto maala. E le saili foi le Atua i lou aulelei po o lou maualuga. A o lo o saili le Atua i se tasi e poto na te faia lona finagalo. God is looking at you individually. I le suafa o Iesu. Amene. La punonou mai outou ao, o le a foiuina i tatou i se tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ua uma le galuega sa feagai ma lau auauna i lenei taeao. Tuuina atu le galuega mana a lou Agaga Paia, se i e alofa ma e faalautele i o latou finagalo, tatala ma faamalamalama, ina ia mafai ona avea le feau o lenei taeao e saunia ma tapena ai nai o matou tagata ma nai o matou aiga ua lata le aso e te afio mai ai. Faamanuia i lau galuega aoao o lo o i ai lau auauna taitai ma le galuega aoao i le lalolagi atoa, o matou tagata, ia i ai manuia o lau afio. Faamagalo so matou sese i lou lava suafa Iesu, o le valaau atu ai nei. Amene. Omaia, se o tatou tapuai i le Atua. Na ou fiafia ina ua latou fai mai ia te au, Tatou te o i le fale o Ieova. Ierusalema e, e tutua o matou vae i ou faitotoa. Manatu o le a e taia paia o le Atua. Ua e manatu ua mavae atuvasa ae ua fotupule malama. E ala i le taitaiga malu o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso i lo outou soifua, aemaise le matou nei ola. E afua mai le alafai mai i fanuga lelei, ma maleifua mai i tofaga manuia, a o lo o malutia pea i tatou i aao o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Manatu o lenei taeao, fiafia e avea le leo faatauvaa e fai ma fofoga o le aiga Matagaluega Niu Sila i Saute po o Christchurch. Mai lava lana auauna taitai Matagaluega faapea le mamalu o le aiga Matagaluega e matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le galuega aoao. Faatalofa atu i lau susuga i le Taitai Aoao, Pastor Alaimoana Uilipapu, faletua ma le aiga. Le gata foi lea le vaa seelua i le susuga i le Ao Tusitusi Pastor Iafeta Masipau, faletua ma le aiga, faapea le Teuoloa Pastor Ui Tualagi Ata Tanuvasa. Le faagaloina foi le faatalofa i Taitai o Matagaluega e fia i so o se tafā o lo o i ai le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le aiga ua filifilia e le Atua i lenei taeao manino ma lenei taeao totoa o le Sapati. Talofa, talofa, talofa lava. Lana auauna o le a tauala mai le feau a le Atua, po o le ua filitagagaina e le Atua aua se feau taumolimoli mo tatou lenei Sapati, le susuga i le faafeagaiga ia Lupe Ioane Lealifano. Tatalo atu i le tatou aiga, ia tatala ai o loto ma finagalo, ae se i faaulufale le upu a le Atua e to matauina ai lo tatou ola faaleagaga ma lo tatou savaliga o lo o tatou i ai. Taimi faapitoa lenei o le sefuluai ma le taulaga, Palau atu i susuga i tiakono mo le tauaaoina o sefuluai ma taulaga o le nuu o le Atua. Pe faaoe le tagata mea a le Atua, a outou ua outou faaoa au mea, a ua outou fai mai, Ni a ea au mea ua matou faaoa? Ua outou faaoa mea e sefuluai ai a outou mea atoa ma taulaga. Ua matuā faafaloina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faaoa au mea. Lau atu i le ava ma le migao tatou tutulai faatasi. Ina aumaia mea e sefuluai ai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofatofa mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou, ma saa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Tatou ifo ma tatalo. Ieova e lo matou Tupu Silisili i le lagi, lo matou Atua, viia lava lau afio e faavavau, e faavavau lava. Lenei taeao manino ma lenei taeao totoa o le Sapati o lau afio, le tutulai ē o auauna tiakono ma le tauaaoina o le sefuluai ma le taulaga. Matou tatalo i lau afio i e alofa, ia e faapaia ma e faamanuia. Faamanuia i lou aiga na latou tauaaoina lo matou Atua. Naunautaiga o loto ma finagalo o lau aiga fale faatuatua Tama, ina ia faapena ona tou faauaga mai o faamanuiaga lo matou Atua. Faamanuia e auauna tiakono, tauaaoina o le sefuluai ma le taulaga, ia viia ai pea lau afio nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Thank. E le mafai e le lauga ona pese, ae mafai e le pese ona pese, mafai ona toe lauga. Manatu ua uma ona faafeiloai atu lenei itu o le galuega i lau tapuaiga i lenei taeao. Faafetai i lana auauna taitai Matagaluega ia Pastor Leota mo lenei avanoa taua ua ia aumaia e avea ai au ma ave feau o lenei taeao. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Amene. Lo matou Tama e o i le lagi, siitia lou viiga ma viia lou suafa mamalu e faavavau, faavavau lava. O avanoa ma ituaso faapenei matou te lagonaina ai lo matou gaogaoina ma lo matou faatauvaa. O matou faatagisia le mana o lou lava Agaga Paia ia afio mai, ia faauuina lau upu i le latou faafofoga ma le matou faalogo. Faamalamalama mai le mana o lou Agaga Paia i le meafaigaluega ina ia manino lou finagalo i lenei taeao. Faamanuia i le faafofogaaga a lau Ekalesia, aemaise i latou uma o e o maua avanoa matou te tapuai ai. Faafetai Iesu ona o oe ua matou tatalo atu ai. Amene. I le tusi a Efeso i lona mataupu e 4, fuaiupu e 22 i le fuaiupu e 32, ua maua ai se feau mo tatou i lenei taeao. Maua sou avanoa ona e faitau lea i ai, ae ua filifilia le fuaiupu e 29 e fai ma mau autu, ma autu o le feau o lenei taeao. Faapea lona faitauina, Aua ne i alu atu se upu leaga i outou gutu, na o le upu lelei e atiae ai mea e aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. O upu a le Aposetolo o Paulo mo le Ekalesia i Efeso. Se i toe faamanatu ia Efeso le taua o lona valaauina ma lona filifilia. O le tapenaga a le Ekalesia i Efeso mo lona faamoemoe. Iloa e le Aposetolo o lo o i ai mea o lo o lapelapea ai lana auaunaga, ma vaivai ai Efeso. Ae manao le Aposetolo se i toe avatu se feau mo le Ekalesia i Efeso, ina ia mafai ona soifua i se tapulaa maualuga, o le soifua ola faapaiaina, ola mama. Aua tatou te matauina e tolu laasaga o le faaolataga. Na tatou taliaina Iesu Keriso i le faatuatua, tauamiotonuina ai tatou. Laasaga lona lua o le upu moni, lea na tatalo ai Iesu Keriso i lona Tama, Ioane Evagelia mataupu 17 fuaiupu 17, Ia e faapaiaina i latou i lau upu moni. O lau Afioga o le upu moni lea. O le manaoga o Iesu Keriso ina ia avea Lana Afioga e fai ma auala e faapaiaina ai Lana Ekalesia. Aua o Lana Afioga ua taoto ai le tofa poto o le Atua ma le manaoga o le Atua ina ia soifua le Ekalesia i Efeso i se tapulaa maualuga i se soifua ola faapaiaina. E matauina i tusitusiga a Peteru le muamua le Peteru mataupu e 3. Faitau le fuaiupu e 10, fai mai o ai e ua fia manao i le ola. Soia e tautautala lona laulaufaiva i upu leaga. O lona uiga e tau mai ai so o se tagata e ia te ia le manaoga e fia alu i le lagi. E le mafai ona alu i le lagi pe afai e fiafia e tautala i upu e vaivai ma upu e toilalo ai. A o le manaoga lena o le feau o le taeao lenei. Aua ne i alu atu se upu leaga i outou gutu, na o le upu lelei e atiae ai i mea e aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo ai. Vaega muamua o le feau o le taeao lenei, aua le fiafia e tautala i upu e oti ai. Tusi a Efeso le mataupu e 5 fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 6, o le ano vale foi ma upu faatauvaa ma le faaulaula, o mea ia e le tatau, a o le faafetai e lelei lava lea. Manatu e le amanaia, manatu faatauvaa, manatu maualalo, fiafia e tautala i upu faaulaula pei o ni suaga, ae le manaomia, e manao le aposetolo e tau ia Efeso, e le tatau ona soifua ai Efeso i le soifuaga lea, i upu vaivai, upu faatauvaa, upu faaulaula. A o le manaoga, ina ia mafai ona ia te ia le agaga o le faafetai, le fiafia i le Atua, fai mai le fuaiupu e 6, aua ne i faaseseina outou e se tasi i upu faatauvaa, aua o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua i e faalogotasa. Lona uiga o le tagata ua faalogo faafia ma aoao faafia, ae le mafai lava ona alu ese mai ai. A o le manaoga o le aposetolo fai mai, aua ne i faaseseina outou Efeso, aua ne i faaseseina i upu faatauvaa. Aisea? Leaga o mea ia e fai mai le aposetolo Efeso e oo mai ai le toasa o le Atua i e faalogotasa. Taua lena o le feau o le taeao lenei. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo ia Timoteo, 2 Timoteo mataupu e 2 fuaiupu 16 fuaiupu 18. A ia e taumamao ma upu leaga ma le le aoga, aua e tupu atili ai le amio faalematau. O a latou upu foi e aati e pei o se papala. E i ai Umenia ma Fileto, o i laua ia ua sese i le upu moni. O lo o faapea ane ua mavae le toetu, ua ia faaliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Iloa e le aposetolo i totonu o le Ekalesia i Efeso, ae toe tau lona atalii o Timoteo ina ia iloa la i ai tagata igoa ia Umenio ma le tagata igoa ia Fileto i totonu o le Ekalesia, o tagata e fiafia e faaseseina isi tagata. Ne i aua te i talitonu i le toe tu mai o Iesu Keriso. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o la upu e aati e pei se papala. Faafetai i taeao lenei pe a le faia e le o i ai se Eumenio ma se Fileto i totonu o lau Ekalesia i lenei taeao. Fiafia e faasese tagata ia aua e talitonu, faavaivai tagata. A o le manaoga lena na iloa e le aposetolo. Ae na manao Paulo e toe tau ia Timoteo. Aisea? Ina ia mafai ona tapenaina ma faamalosia ai le loto o Timoteo ma le feau ma le galuega a le Atua ua valaauina ai o ia. Filipi mataupu e 2 fuaiupu 14 ma le fuaiupu 15. Ia outou faia mea uma lava ma le lē muimui, ma le lē fefinauai, ina ia avea outou ma e ua le mataulagaina, ma e ua sao le amio, o le fanau a le Atua, e le pona i luma o le tupulaga amio faapiopio ma le finauale. Fai mai ua pupula atu ia te i latou lo latou amio faapei o mea e faamalamalamaina ai le lalolagi. Manaoga na o le Ekalesia i Filipi. Tumu i le alofa e tumu le olioli. Ai loa le aposetolo, e ni mea la e vaivai ai le Ekalesia i Filipi. E muimui le Ekalesia, e finau vale. Ae manao ina toe tau atu ia Filipi ina ia ona iloa o ia o le Ekalesia e faapitoa lona valaauina, e fiafia i le loto alofa ma le loto foai, fai mea ma le olioli, ae vaivai le muimui. O le a sou manatu i le taeao lenei? Tatou te iloa ma tatou lauivilu e le alu se tagata muimui i le lagi. Faafetai i le taeao lenei e leai ni tagata muimui o faafofoga ma faalogo ma tapuai i le Atua i lenei taeao. Ae afai na le pela ai Miriama ona o le muimui, o le a sou manatu? Ae afai na folo ai le palapala, Kolu ma Tatana ma latou ava ma fanau ona o le muimui a Mose, o le a sou manatu? O lona uiga, o le manaoga o le feau, e le tatau ona i ai ni tagata muimui. Tagata e fiafia i le amio faapiopio ma le finau vale. A o le manaoga ina ia mafai ona pupula atu la tatou amio e faapei o mea e faamalamalamaina ai le lalolagi. Manaoga na vaega muamua o le feau o le taeao lenei, ina ia aua le tautala i upu e oti ai. Fai mai le Iakopo e 3 fuaiupu 14, Ae afai o ia te outou le finau leaga ma le misa i outou loto, soia le mitamita, aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni. Fiafia le soifua ola talapelo. Faafetai i le Atua e leai ni tagata talapelo, ae na tusi faapitoa Iakopo i ituaiga e 12 e aumai se feau e tau mai ai, e i ai tagata e fia o i le lagi, ae fiafia e ola le soifuaga maualalo, le soifua ola talapelo. Ta te le tau fesiligia lea mea o le talipelu. Ae ou te le manatu foi e faamamafa i ai, a o le manaoga e le i tusia fuaina i totonu o le Afioga a le Atua, ae tau mai ai ia te oe, tau mai ai ia te au. Fai mai Iakopo, leaga e faaleagaina ai le upu moni. Kolose lona mataupu e 3, fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Ekalesia, fai mai le aposetolo, ia outou saili i mea luga o lo o i ai Keriso o lo o nofo i le itu taumatagi, tapena mo le lagi ma le ola e faavavau. Ae fai mai le fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9, a ona po nei ia tuu ese ai e outou lava o nei mea uma, o le ita, o le lotoa, o le loto leaga, o le upu leaga, ma le upu mataga i outou gutu. Aua le taupelopeloai, ina toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio. Ona po nei outou tuu ese ai o nei mea uma. O le ita. Ia o le ita e pei o se mea e nogofia le ita a le vale, fai mai poto o Solomona e nogofia le ita a le vale. A o le tagata mafaufau na te iloa ufiufi. Lotoa, e le toa. Seiloga ua ita faatoa iloa atu ua pei se toa. Ioe. Afai e leaga le loto, lona uiga ua leaga foi le manatu. Tautala mai foi upu mataga, sau ai ma upu mataga i le gutu. Mea na fai mai ai faamatalaga a Iesu i le Tusi a Mataio mataupu 12, o le tele o mea i le loto e tautala mai le gutu. Aisea? Aua e alu ifo mai le loto le manatu leaga ona tautala mai loa lea o le gutu ua leaga. Talanoa i laau lelei, fua mai fua lelei, laau leaga e fua mai fua leaga. A o le taua lena i taeao lenei, aua le taupelopeloai, ina toeseina e outou le tagata tuai atoa ma ana amio. Ua tau pepelo, sau pepelo a lea, avatu pepelo a lea, ua le iloa po o fea le mea sao. Ioe, o le soifuaga lena o la e soifua ai Kolose. La e manao le aposetolo e toe tau ia Kolose, Kolose, tou te fia o i le lagi. Tuu le taupelopelo. Ioe, tautala i upu le moi, upu le sao. A o le taua lena. Fai mai le vaega lona lua o le feau o le taeao lenei. Tautala i upu aoga e ola ai. E manao ina ia talanoa i upu e aoga, upu e ola ai se agaga. Mea la e fai mai le aposetolo o Peteru, muamua Peteru e 4 fuaiupu 11, afai e tautala se tasi, ia tusa ma afioga a le Atua. Le manaoina o le tatou faatuatua, faafetai le aufaigaluega. Taeao ma afiafi i tapuaiga, aoaoina o le upu a le Atua, ina ia mafai ona tatou fiafia e talanoa i le lelei ma le suamalie o le talalelei a Iesu Keriso. Ia, fai mai a tautala se tasi ia tusa ma afioga a le Atua. Afai e auauna se tasi, ia tusa ma le malosi ua foaina mai e le Atua, ina ia viia le Atua i mea uma lava. Ona o Iesu Keriso, ia ia te ia le viiga ma le malosi e faavavau, faavavau lava. Amene. Taua lena i le taeao lenei le Ekalesia. Manao Peteru e aumai se feau e faalatalata mai, e aumai e tuu mai i ou autafa, tuu mai ia te au, ina ia mafai ona fua i ai le soifuaga, tatou te soifua ma ola ai. Tautala i upu e ola, e aoga, e ola ai. Ae afai e te iloa e le aoga, e le ola ai se agaga, ia o le a le mea o le a faamaumau ai fua le taimi? Leai se taua, leai se aoga. Tusi a Paulo ia Roma mataupu e 12 fuaiupu e 3. Manaoga o le aposetolo mo le Ekalesia i Roma na matua aioi le aposetolo ina ia mafai ona iloa e Roma taua o ia ma lona valaauina ina ia avea i latou ma taulaga ola, taulaga e paia, taulaga e malie mo le Atua. Ae fai mai le fuaiupu e 3, aua o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou. Aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu i ai. A ia māmā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi ma tofu ai mai le Atua. E manao le aposetolo Roma, se taumafai ia māmā le manatu, ia mamā le manatu. Mai le tofiga lena na tofia ai oe e le Atua. Fua i ai ou manatu. O isi taimi e tau faigata le galuega ona ua tele manatu. Ua le iloa po o fea le manatu. Ae a oo ina tasi manatu, ua manatu ifo e sili nisi uma ia te oe. Vaai po o fea mea la e taoto ai tofa taitai. O lena e fua i ai o tatou manatu. o i ina e manuia ai le galuega a le Atua. A o le mea lea na manao Paulo se i toe faamanatu i le Ekalesia i Roma, leaga o ia o le taulaga ola e paia ma malie i luma o le Atua, a o la e faigata ona o manatu. Tele le fai manatu. Faafetai i le Atua, manuia le galuega a le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi ona o la outou fa o manatu tuualalo. Faafetai nei o tatou matua matutua. Faafetai le Taitai Aoao, le aufaigaluega. A o le taua lena, fua i ai tatou manatu i le tofiga lena na valaauina ai tatou e le Atua. Fai mai Mataio, mataupu 12, 37, aua o au upu e tau amiotonuina ai oe, o au upu foi e faasalaina ai oe. Mea lea fai mai le poto o Solomona e faalagolago i ai lou ola, faalagolago i au upu. Aisea? A lea fai mai Mataio i le taeao lenei aua o au upu e tau amiotonuina ai oe, o au upu foi e faasalaina ai oe. Lona uiga e tatau ona e iloa, e tatau ona e talanoa i upu e ola ai, upu e aoga, ae aua e talanoa i upu e oti ai, leaga e faasalaina ai taua. Manaia le molimau a Paulo ia Tito. Gata lea o Tito o le tagata e mita ai le aposetolo, o le tagata filiga, o le tagata e faamaite i mea lelei. Tuuina atu le Ekalesia i Kereta, ae manao le aposetolo e toe faamalosi atu ia Tito. O le upu moni lena. Ou te loto foi ina ia e matua faamalosi atu ia mea, ina ia naunau i latou o e ua faatuatua i le Atua, ona ia faia galuega lelei. E lelei lava ia mea ma aoga i tagata. A o le Ekalesia, ia naunau e fai galuega lelei. Ioe, e le na o se upu aua e le fausia i ni upu le galuega a le Atua e i ai lona faatinoga o upu. A o le taua lena, e manao Paulo e tau ia Tito, ina ia aua ne i solomuli, aua ne i vaivai le aoaoina o le Ekalesia i Kereta, ia naunau ma ia fiafia e faamalolosi. E fai galuega lelei mo le Atua. Leaga e fai mai le aposetolo leaga e lelei ma aoga mea na i tagata. Ae afai e aoao le Ekalesia i upu faavaivai, lona uiga e vaivai foi le Ekalesia. A o le manaoga, ia aoao ina ia malolosi ma ia naunau e auauna ma galulue. I tagata na o le mimita lava o Iesu e faaolaina ai, o Iesu e faaolaina ai. Ae matua mamao lava ma le soifuaga lea e soifua ma ola ai. Leai foi ma se fiafia e auauna ma tautua le Atua i se mea e tasi pe lua. Manaia le faamatalaga a Paulo i le tusi lana tusi ia Filemoni. O nonotia le aposetolo i le falepuipui, o iloa le aposetolo si ona atalii o Onesemo, na ia aumaia se feau i se loto maualalo ina ia faigofie ona talia e Filemoni. Fai mai faamatalaga i le fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 6, Ou te faafetai atu i lou Atua, o lo o ou tautaua oe e le aunoa i au tatalo. Taimi uma. E le malolo le tatalo a le aposetolo e uni saisaitia le falepuipui ae tatalo mai mo le Ekalesia na amata i totonu o le fale o le tagata e igoa ia Filemoni. E aumai lenei taeao i lau tatalo mo lau taitai aoao. E tatalo mo lau faifeau. E tatalo mo le isi ou uso. A o le taua lena, fai mai le aposetolo i le fuaiupu e 5, Ina ua ou faalogo i lou alofa ma le faatuatua o ia te oe i le Alii o Iesu, atoa ma le au paia uma, ina ia galue lava lou mafuta faatasi i le faatuatua, ina ia matua iloa mea lelei uma o ia te outou ia Keriso Iesu. O le a le manaoga o le aposetolo? Ina ia mafai na to mai le pule a Filemoni na te toe talia ai le tagata igoa ia Onesemo. Fai mai le aposetolo Filemoni, afai e le aoga ia te oe, sa aoga ia te au, ou te manao e tau ia te oe, e i ai le taimi e aoga, e aoga, e taua, e aoga, e i ai lona aoga. E i ai taimi ou te vaai ifo ai ma e faapea ifo, o le tagata le aoga, o le tagata lea ua le aoga. E leai lava se tagata e le aoga. E aoga tagata uma. A o le taua lena, e manao le aposetolo e toe avatu se feau ia Filemoni, ina ia i le auala o le loto maualalo, ina ia mafai ona to mai lana pule. Fai mai tala le aposetolo Filemoni, ou te le faia se mea e tasi pe a le to mai lau pule. A ia e faafiafia mai ia te au, faamafanafana mai ia te au. Na e nonotia i le falepuipui. E avatu le feau ina ia talia e Filemoni si ona uso o Onesemo. Taua lena le feau o le taeao lenei taunoa i upu e ola ai, upu e faamalosi, upu e laveaiina ai se agaga. Vaega lona tolu o le feau, o upu e lelei ai e faalogologo ai. Tagata e faalogologo, e mafai ona e matauina e fai mai le faamatalaga a Peteru, a o asiasi mai tagata ma faalogo ma vaai a tatou amio e o ma vivii i le Atua. Ae fai mai vaega lona tolu o le feau o le taeao lenei, o au upu e lelei ai le tagata la e faalogologo i a tatou upu. Tele tagata la e faalogologo. Fia iloa pe se tagata moni o le lagi, pe se tagata ua tapena mo le lagi le tagata lea pe leai. 2 Timoteo mataupu e 2 fuaiupu 14. Ia e faamanatu ia te i latou le mea. Matautino i luma o le Alii, aua ne i lo latou finauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai e faalogologo ai. Mea na lea manao Paulo e tau ia Timoteo. Vaai le ekalesia i Efeso, leaga e faaletonu ai ma tagata e faalogologo. Aisea? Finauai i upu e leai se aoga. Finau se mea e ai se aiga o taua lena. Ai o le finau i mea e leai se aoga. Na le tau aimisa ma le vesi ma le taapeape. Mea na taua i le taeao lenei, leaga e matua oti ai le tagata lea e faalogologo pe a faaletonu a tatou upu. Ia la e fai mai Paulo ia Timote, ia o tagata o le Atua ia o ese mai le amio leaga. E iloa tagata o le Atua. A taua lena i le taeao nei, 1 Tesalonia e 2 fuaiupu 13. O le mea lea matou te faafetai ai i le Atua, o i matou lava e le aunoa, aua na talia e outou le Afioga a le Atua, na outou faalogo mai ai ia te i matou. Ua le talia e outou le upu a tagata, ae peitai, o le upu a le Atua e moni lava lea. E mai sau amene i lenei taeao. Manaia le faamatalaga lea a Paulo ia Tesalonia. Tesalonia e fiafia e tapuai tupua ae na latou faalogo loa i le upu a le Atua, manaunau faalogo latou iloa, o le upu moni lea, o le upu lea latou te ola ai. E leai se taua e faalatalata mai le feau ia taua i lenei taeao. Taimi lava na ta faalogo ai i le upu lea, o le feau lea ua na o Iesu e faaolaina ai. Na matua taao mai ma talia ma le fiafia. A o le manaoga lea o le feau i le taeao lenei, e aua ne i ou tasapi ai ma ta fiafia i totonu o le Ekalesia, faapea o taua o e ua totoe, ae le i tapenaina mo le faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau, ona e va ua lalo le tapulaa la e soifua ma ola ai. A o le manaoga, ina ia mafai ona faaaogaina lou soifufoga ma lou leo e avea ma avefeau e momoli atu ai le finagalo o le Atua. E avatu ai le upu o le ola. Taua lena i le taeao lenei. Ioe, 1 Tesalonia e 5 fuaiupu e 2 fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 7. Aua matou te le faia lava se upu faaviivii atu ai, faapea ona outou iloa, pe faia se ufiufi o le manumanu ua silafia e le Atua. A ua matou agamalu ina ua matou i ai ia te outou na faapea o se failele na te tausi lelei i ana lava tama. E le ni agelu foi le aufaigaluega. Ae fai mai le aposetolo na matuai o matou agamalu e faapea o se failele na te tausi lelei ana tama. Aisea? Matou te le i faia ni upu e faaviivii atu ai, ae avea ma ufiufi o le manumanu, na matou faamalosi ma faalototele atu, o a faigata, o a puapuaga na matou ui ai ma upu e tuuaina ai, ae na matua faamaualalo o matou loto ina ia outou talia le upu o le ola. E mai tau amene. Ia le Atua i lenei taeao, 2 Korinito mataupu e 2, fuaiupu 15 e oo i le 17. Aua o le nanamu i matou ia Keriso i le Atua, i e ua faaolaina atoa ma e ua malaia. O le manogi o le oti e oo ai le oti i nisi, a o le manogi o le ola e oo ai le ola i nisi. Po o ai foi se e tusa ma nei mea. Ia le taua lena. E iloa e le aposetolo, taimi o faasalaga i ona po Roma, saisai le tagata oti ma le tagata ola. Manavaina lea o le manava o le manava o le oti ina ia mafai ona oti ai le tagata ua matuia sagasala. A lea na alaga ai le aposetolo fai mai i le Roma mataupu e 7:24, Auē o au le tagata malaia, o ai se laveai ia te au ae le tino o lenei oti. E faafetai ia Iesu Keriso ma lana faaolataga. Ae omai mai Paulo, o le manogi lava o le oti e oo ai le oti i nisi. A o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i nisi. Manaoga o le feau o le taeao lenei ia manogi uma tatou i le manogi o le ola. Aua le fiafia e manogi oti. E le faapena tatou i le taeao lenei. Ae faalogo atu ua sasala mai se kuka se ai. Te faalogo atu le manaia o le manogi. Le nanamu. Te le i tofo ai, te le i taumafa ai. Aua e maona ai le manogi la sa. E faapena le vaai mai le lalolagi ia te i tatou. Manogi atu tatou i le manogi o le ola. Atagia atu ai le matagofie o Iesu Keriso ma lana faaolataga. Fai mai Fuaiupu 17, Aua o i matou nei, e le pei o le toatele, e a? O e faafilogia le Afioga a le Atua, a ua matou tautala atu ma le poto ma le loto lelei mai le Atua foi, o i luma o le Atua, o i matou ua ia Keriso. Matou te le faafilogiaina le Afioga a le Atua. Mea na fai mai ai Paulo, matou te le savavali ma le pepelo, matou te le faafilogiaina le Afioga a le Atua. E fua i ai le soifua ma le tapulaa e tatau ona soifua ai le Ekalesia i Korinito. Fai mai le aposetolo o Paulo, Se ua ia Keriso le tagata fou ia. Ua mavae mea tuai faauta ua faafouina mea uma. Fiafia e tauloto ai, a o upu a Paulo, tautinoga ola, ae a oe i le taeao lenei? Te le faapea ifo foi, o se ua ia Keriso le tagata fou, o au le tagata ua faafouina. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. Manogi le manogi o le ola. Efeso mataupu e 4, 22 i le 27. O le manaoga lea o le feau. Toese le tagata tuai o lou leaga. Ma na amioga faaanamua e faasese ai. Soifuaga na soifua ai i ona po o le feagaiga tuai ma taimi e le i ai i totonu o le Ekalesia a le Atua. E le tatau ona sau i totonu o le Ekalesia a le Atua, le Ekalesia mama, toe soifua ma ola ai. Mea na e fai mai ai Paulo i lana tusi ia Efeso mataupu e 5 fuaiupu e 8, Aua sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, ina sa valia e pei o e ua malamalama. Ia toe fuataina manao o outou loto, ma ia oofu outou i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua. E manaoga lena o le aposetolo Efeso, ia ofu le ofu le tagata fou. Tagata ua faia e faatatau e foliga i le Atua. Atagia atu ai le mamalu ma le silisili ese o le Atua. Tu ese le pepelo, tautala faamaoni i le Atua. Tautala faamaoni i le lua te tuaoi. Tu ese le pepelo, fai mai Iakopo leaga e faaleagaina ai le upu moni. A o le manaoga lena o Paulo mo Efeso. A e ita, aua le agasala ai. Aua ne i goto le la o e ita pea. E talanoa i le aso e tasi. A ua fia tausaga, fia vaiaso, fia masina, goto faafia le la, ae le toe uma lava lou ita. Mea lena e ala ai ona alu le isi tagata i tua ma le ekalesia e le faapea ua alu, ae ala ona alu ua ita. E ala ona alu le ita. Taufa le le toe uma o lena ita. Ae fai mai Iesu, aua ne i goto le la o e ita pea. Ua goto faafia le la o lena e te ita. E a ua lala mai nei taeao. I lua tapuai faatasi lava ma le isi nei o tafa na te lua nofo faatasi lava na te ita i. Amene. E le o lena le manaoga o le feau. Leaga e le tusia fuaina i totonu o le Afioga a le Atua. A e ita, aua le agasala ai. Aua ne i goto le la, o e ita pea. Manaoga na mo Efeso. Ae a taua le Ekalesia a le Atua i lenei taeao? Mai aua e te tuuina atu se avanoa e mautu ai le tiapolo. Aua na maua le avanoa, ona ua e tuua i ai le avanoa. Ae afai, fai mai le Efeso e 3 fuaiupu 17, ia nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua ina ia mauaa outou ma ia faavaeina i le alofa. Ia o le a la le avanoa o le a maua e Satani o la ua nofo ai Keriso i totonu? Leaga la ua mautu ai Keriso ua nofo i totonu. Leaga e fiafia e tapuaiga taeao i le leoleo taeao ma le lotu afiafi. Leaga e fiafia e soifua i taiala o le Ekalesia na aumai i le galuega aoao. 7:37. 7 le taeao, tapuaiga i le taeao. Tolu o le aiga Atua, le Atua Tama ma le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Ae a le 7 i le afiafi? Tuli tamoe mai. Po o le leai lava se loto e fai. Te mai tatou ame. Viia le Atua i lenei taeao. E masani ona ou faamalosi i si o matou aiga aemaise le Ekalesia. O isi tagata e, ai a o le po lava o le Aso Faraile e faafeiloai Sapati, ailoga i se aiga e le faia se lotu. A oo aso o le vaiaso, e la e leai lava ma se lotu e faia. Ae oo loa lava i le afiafi o le Aso Faraile, faalogo mai lea o next door, faatoa pese atu, faamanatu mai le Sapati. Ia ua faamanatu, faamanatu, na o le Sapati lava, ae a isi aso? Taua lena, mafuaaga lena tatou te malolosi ai, mafuaaga lena o le maoa o le feau i le taeao lenei ina ia toa ese le tagata tuai, a o le tagata fou, o le tagata e fiafia i le Atua. Tagata e fiafia e talanoa i le lelei o le Atua ma le matagofie o le Atua. Ia na ua sau le fuaiupu e 30. Aua le faatiga i le Agaga Paia ua faamaufainaina ai tatou. Faafia na tiga le Agaga Paia. Ua ui le Agaga Paia, ua tiga le Agaga Paia. Nei se isi perisona o le aiga Atua o totoe. E faiaoga mo oe, e faiaoga mo au, e musumusu mai, e fautua mai, e faamanatu mai, e taitai tatou i upu moni. Ae fai mai le aposetolo aua le faatiga i le Agaga Paia. Leaga o le Agaga Paia lena e faamaufailogaiina ai tatou o le fanau a le Atua. O le manaoga lena o le feau o le taeao lenei, ou te fesili ifo ai au ia te au, pe le o tiga le Agaga Paia ia te au i le maualalo o le tapulaa lea ou te soifua ma ou ola ai. Ae afai e olioli le lagi ona ua soifua se tapulaa maualuga o le soifua ola faapaiaina, o le manaoga lena o le feau. Ae fai mai le autu o le feau i le taeao lenei, aua ne i avatu se upu leaga i o tatou nuu. Na o upu lelei e atiae i mea e aoga, tupu ai le lelei i e faalogologo ai. Ia tea ma outou upu faafiufiu, ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu leaga atoa ma le loto leaga. Ae fai e leaga le loto, leaga foi ma upu e sau i le gutu. Ae a lelei le loto, lelei foi upu e talanoa mai ai. Ae afai ua salanoa mai le faafiufiu, o lona uiga o le isi tagata ua le fiu o fio e aoao, ia faatonu. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia fai mai le poto o Solomona, tagata e aoina soo ae faamaa lona loto e faafuasei ana gau le ua e leai se fofo. A o le taua lena, o lea i le Afioga a le Atua, lea i le auauna a le Atua e aoao atu le upu a le Atua, ina ia o tatou iloa o le tapenaina lena o le Ekalesia, ina ia i ai le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai le tasi o fuaiupu o lo o i ai, ia feagaleleiai outou. Taua ia o le mea lea. Fai mai le aposetolo, ia feagaleleiai. Agalelei le isi aiga i le isi aiga, isi ekalesia i le isi ekalesia, Matagaluega i le isi Matagaluega, feagaleleiai. Ioe, fai mai Tusitala ia Eperu mataupu 13, fuaiupu 16, Aua ne i galo ona agalelei ma alolofa atu, taulaga faapena e fiafia i ai le Atua. O a mai lou agalelei i lau faifeau? E a taitai Matagaluega? Ae a Pastor Willie taitai o galuega aoao, komiti, o e agalelei i ai? Viia le Atua i lenei taeao. E mutimuti vale ai lo outou alofa. La uma lava mataupu e fa i le fuaiupu e 32 e faaiu ai upu fai mai, ia fefaamagaloai outou. Faapea ona faamagalo mai le Atua ia te tatou e ala ia Iesu Keriso. Lona uiga e tatau ona tatou manumalo i le mea lea o le fefaamagaloai. Aisea? Mataio mataupu e ono o lo o i ai le tatalo a le Alii, lo matou Tama i le lagi. E oo mai le fuaiupu 14 ma le 15. O le mea afai mai Iesu, afai tou te le faamagaloina atu outou uso, ou te le faamagaloa foi outou. Lona uiga e fiu lava e alu e pese i le Alii ma tapuai i le Alii, ae la e le mafai ona manumalo le soifua faamagalo. Tuu i lou finagalo Iesu lea ua fai mai, na te le faamagaloa foi oe, na te le faamagaloa foi au. A o le taua o le feau o le taeao lenei, ia mafai ona ia te i tatou le loto fefaamagalo. Viiga lena o le Atua, ma le manaoga foi lena o le Atua i le feau o le taeao lenei. Fai mai le vaega muamua o le feau, aua le fiafia e tautala i upu e oti ai. Tautala i upu e aoga e ola ai. Aisea? Leaga o au upu e lelei ai e faalogologo ai. Fai mai le autu o le feau, aua ne i alu atu se upu leaga i outou gutu. Na o le upu lelei e atiae ai i mea aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo ai. O le manaoga lena o le feau, ia tapenaina ai lou soifua ma lou ola faaleagaga i le soifua ola, ola pama, ola faapaiaina, tapena mo le lagi ma le ola e faaoga, ia maualuga ai se viiga o le Atua i lenei taeao. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faamalamalama le mana o lou Agaga Paia i le feau i se vaega ua le oo i ai ona vaivai o lau auauna. Ae ua matou faafetai i lau upu i lenei taeao ne toe tapue ai lo matou ola faatuatua, ma faamalosia ai matou ma sauni ai matou mo galuega lelei. Ina ia mafai ona avea i matou ma molimau ola o le feau ma le talalelei i le taimi o lo matou soifua ma matou ola. O lo matou i ai i totonu o lau Ekalesia, le upu moni a lau Afio, ina ia mafai ona matou soifua ma ola ai le soifua mama, ola faapaiaina, ina ia mafai ona matou mautinoa lo matou faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia lau Taitai Aoao aemaise galuega aoao i so o se tafa o lo o i ai lau galuega. Faamanuia se tasi o lo matou tapuai i lenei taeao. Viia lou suafa. Faafetai Iesu ona o oe o matou tatalo atu ai.